Ka u le ka nau hna nifa i kan ton lengmang mi thil pakhat tahchunhnak ah ka hman tuah lai. Mi pahnih nih biakamnak an tuah tikah cu biakamnak cu pakhat lawng nih an hrawk kho in an chap kho lo. Pathian nih bia kammi cu Abraham le a tefa pakhat khan si. Kha pakhat ti kha mu. Ka zul ta lo te ken Pathian nih bia kammi cu Abraham le a tefa pakhat khan si. Cathiang nih mi tampi ti duhnak caah na tefa hna tiin a ti lo. A timi cu na tefa ti lawng a si. Cucu mi pakhat a ti duhnak a si. Cu mi pakhat cu Khrih kha a si. Hallelujah! Bible ca nih Abraham tefa ti cu hau Jesuh Khrih na tefa thawngin miphun kip nih thluachuah an hmuh lai ti cu dai. Jesuh Khrih zumhnak thawngin Judah Jentail thleidang loin thluachuah an hmuh lai tiah Abraham sinah tuan tuk ah thawngṭha cu a rak chim cang ee ti kha Paul nih fiang tuk a chimmi si. Hi Bible caan hai aw keimah zong fiang te ka theih nak a hlan lo cu. Hleiriatnak zeicahtiah Pathian pekmi rothil cu nawlbia thawngin a rat a si ahcun cu a sullam cu Pathian pekmi rothil cu a biakam thawngin a si lo tinak a si hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu laksawng a pek kha cu bia a kamh ca tu ah khan a si deuh. Ka zulh kan ti lakin a si ahcun nawlbia cu zei sullam ah dah pek kan si kun? Zei hi dah palhnak a si ti langhtertu caah khan pek a si. Cucu Pathian nih bia ai kammi Abraham tefa a phak hlan chung kha a si. Kha a si cu nawlbia cu zei sullam dah pek kan si ti sual palhnak hngalhternak ca ti thiamconak si lo hi mu. Zeicah misual an si ti i hngalhnak ding ca pek mi si thai chim te lai ka zo lo. Nawlbia cu Abraham tefa a phak hlan chung sual hngalhtertu caah a pek mi a si. Asile Abraham tefa ca hau Jesuh ti asile Moses nawlbia cu zei tiang hman ding? Jesuh a rat hlan chung vial, Jesuh a thih hlan chung vial hman ding. A thi hnu ah zeihmanh ai sai ti lo tiah Paul nih fiang tein chimmi si. Cucaah nawlbia cu sual hngalhtertu a si caah nawlbia cu Jeim nih zei he dah tahchunh? Thlalang he tahchunh. Thlalang cu zoh law ka chim lengmang hi zingka kan tho ti thlalang kan van i zoh bak i thlalang nih ka chimmi cu na mit ek a um, na hmai a hnawm tiah ka chim ti. Thlalang kan van i zoh bakin maw kan hmai a hnawm kan i zoh hlan in zoh hlan in um cang ti. Kan zoh hlan in kan mit ek um cang. Asan na mit ek a um, na hmai a hnawm tiah kan hngalhter tu cu lai thlalang ti. Asina thlalang kan van i zoh bakin ka hmai a hnawm, na mit ek a um ti ka thlalang nih kan chim. Kan thiang maw? Ha? Kan thiang maw? Kan aw di. Thlalang kan van i zoh bak kan thiang maw? Asina thlalang cu ṭhahnem maw? Ha? Ṭhahnem ti. A kan thianter lo ti. Asina ṭhahnem maw? Ṭhahnem e, zia ṭhathnem. Na mit ek a um ti an chim ahcun an thianter lo nain leng ah na chuak ngam ti lo. Ti hmun an hruai lai in a hmaan. Nai phiah lai. Thiantertu kha thlalang a si lo. Thiantertu cu ti. Amah belte ti kan herh, hmaiphiah kan hau ti hngalhtertu cu thlalang kha a si. Nawlbia nih a hau man kan khamh bal lo i nawlbia zulhnak thawng aho thiam an co bal lo. Amah belte nawlbia kan pek chan cu sual hngalhternak ca si. Nawlbia thawngin sual kan i hngalh ahcun sual ngaithiamtu Jesuh sinah a kan kaltertu cu amah nawlbia kha si. Hallelujah! Cucaah cun nawlbia cu Jesuh rat hlan chung lawng sual hngalhtertu ca pek mi si. Ka zolom Pentecost ni ah nawlbia si ti loin sual hngalhtertu Thiang Thlarau a kan pek lai. Hallelujah! Zei nawlbia man co lai. Ka thazaang ang pek te lai. Cucaah nawlbia kan pek chan cu zei a si? Sual hngalhternak ca a si. Abraham tefa timi Jesuh Khrih a rat hlan chung lawng rak hman dingah kan pekmi si. Ka hawipa nih siap peng thlalang kong le nawl kong le sim kan kai fiang tuk le zei ti lai. Kan sangah nungak ai dawh ngai mi um le na ka duh maw na ka daw maw tiah kha va hel lengmang ti. Zawng mai man ka za tiah kan duh lo ar ka ti siang lo le. Christmas lai ah laksawng ah thlalang a ka ṭhen. Zei zei ruang thla thlalang so ṭhen. I zoh seh. Ai dawh lo zia. I mu seh keimah na hi ka helh lengmang hlah seh tiah thlalang a ṭhenmi si. Kan hawipa nih zeitin thil a tuah ti le a ka ṭhen hnawh san ka thei lo le ṭamnak ah ka hman le ka va helh ṭhan. A petu zei dah lai? Ngai ta. Moses nawlbia Pathian sin zei na pek hna? An sual i hngal hna seh tiah sual hngal dah an hmang maw? Farasi nan hmang maw? Zei an ti? Ka zulh khawh caah midang nakin ka fel deuh an ti caah Pathian nih a pek hnawhchan. An hngalh lo caah ka ding ka fel a timi paoh nih Jesuh an herh lo. Cucaah Jesuh nih zei ti? Mizaw mi lawng nih sibawi an herh i a dammi nih cun an herh ṭung lo kha ṭha ngai. Cucaah nawlbia cu Jesuh kan herh ti kan hngalh khawh nakhnga Abraham tefa le kammi Jesuh rat hlan chung sual hngalhternak ca pek a si. Ahohmanh nih cuarpar le nawlbia le minung ṭhatnak tuahnak in Pathian kan rem kho lo. Pathian he kan i rem i Thiang Thlarau kan conak cu vawlei ser hlan in amah kan zumhnak thawng a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw a chuah piak seh.